fi ddweud bore da yn iawn i bawb, a hefyd esbonio os oes unrhyw eiriau sy'n anghyfarwydd, geiriau chydig bach yn fwy anodd falle, bydd esboniad am y geiriau yma yn cael ei roi yn y chat hefyd, fel bod pawb yn deall. Felly, y peth cyntaf wrth gwrs yw i ofyn i bawb i estyn y baned yna, gan bod ni'n cael sgwrs dros baned. Da iawn bawb, hyfryd. A chroeso i'r sgwrs gyntaf ac i'r baned gyntaf wrth gwrs fan hyn gyda dysgu Cymraeg yn yr Eisteddfod Amgen. Mi fydd y sgwrs dros baned yn rhedeg drwy gydol yr wythnos throughout the week, a bydd manylion pellach am weddill y sgyrsiau ar ddiwedd y sgwrs hon. Nawr, dwi'n siŵr bod pob un sydd wedi bod mor ffodus, sydd wedi bod yn lwcus a chael y cyfle i fynychu Eisteddfod Genedlaethol go iawn, draddodiadol, ddim ar-lein, yn cofio am y croeso cynnes sydd i'w gael y maes D, ardal y dysgwyr, ond gallai eich sicrhau chi bod y sgwrs a'r croeso fan hyn yr un mor gynnes heddiw wrth gwrs bod hynny dros y sgrin. Dyw maes D ddim yn lle tawel iawn, mae wastod sŵn, lleisiau, hapus yn llifo o'r ardal, felly newn ni geisio gadw ysbryd hynny, ac bod chi gyd yn fyd ar mute, fel ddwedes i, gobeithio bydd na gyfle i chi holi ambell gwestiwn ar hyd y ffordd, cyn i'r cloc ein trechu ni. A mae eisiau fi gadw llygad ar y cloc na, achos fi'n gallu siarad chydig bach gormod, a dwi ddim eisiau i baned neb fynd yn oer. Felly, na i groesawu yn fwy ffurfiol siaradwr gwadd cyntaf yr wythnos. Falle bod nifer ohonoch chi wedi sylweddoli bod gyda ni yr un cyfenw, the same surname. Ac wrth gwrs, i fi, mam sydd yma, Mererid Hopwood i nifer o bobl eraill, mam i fi a fy chwaer Miriam a fy mrawd Llywelyn, a myma i fy mechgyn bach 3 blwydd oed a Neirin a Brynmor sy'n 1, a hefyd i Non Marged, fy nis, sydd yn 1 oed hefyd ac yn byw yn Sir Benfro. Felly mae mam a Mererid yn siarad â chi heddi o Aberystwyth, ble mae hi'n athro, professor yn y Gymraeg ac astudiaethau Celtaidd, Celtic Studies, yn y Brifysgol Gerylli, maen nhw'n galw Prifysgol Aberystwyth, y Prifysgol ar bwys y môr. Llu yw gair arall am y môr. Felly, dyna ni, digon wrtha i falle am y tro. Dwi eisiau dechrau drwy'n sôn, ti di ennill yr holl brif wobrau, wel 3 o'r prif wobrau yn yr Eisteddfod Genedlaethol, yr Goron, y Fedal Llyddiaeth, ac wrth gwrs mae'n 20 mlynedd yn union i'r wythnos hon, ers i ti godi yn y pafiliwn, y ferch gyntaf wrth gwrs i ennill y gader, nôl yn Eisteddfod Dinbych 2001. Felly mae'n anodd credu fod 20 mlynedd wedi mynd, yn dwi? Ydy, Hannah, mae'n anodd iawn credu. Beth o ti ryw 7 blwydd oed, nag e llai yna? Na, o'n i'n 12. O ti'n 12, dwi'n drysu, dwcus mae dim ond 3 o blant sydd gyda fi. O ti'n 12 na ti Llywelyn oedd yr ifanca, oedd e'n 5 mlwydd oed, ac oedd tipyn o gynnwrf, wir, 20 mlynedd yn ôl, 20 o flynyddoedd. A meddwl o'n i falle, y byddai hi yn lle da i ni sôn heddi am y babell bwysig arall sydd ar y maes. I chi mynd i maes D, a gyda llaw, dwi'n cofio bod y maes D gyda neb llai na Dewi Pws yn beirniadu Eisteddfod y Dysgwyr. Ac ambell i noson, dwi'n cael hunllef, nightmare, am y profiad o fod gyda Dewi Pws. Doedd neb yn gwybod beth fydde fe'n dweud nesa. Ac o'n i'n eistedd fyna yn sgwennu nodiadau yn ofalus, ond mae rhaid i fi ddweud, roedd e'n gydwybodol iawn, conscientious iawn, oedd e'n cymryd y peth yn seriws y beirniadu, ond llawer o hwyl. Felly'r maes D, maes y dysgwyr, ond mae yna babell arall, y babell len, y Literature Pavilion, a mae fyna yn fan pwysig i unrhyw un sydd yn ymddiddori, sydd â diddordeb y mewn llenyddiaeth. A dyna fydda i'n gwneud yr wythnos hon,
fyddai'n cymryd rhan yn ymryson y beirdd. Nawr te. Nawr, beth yw ymryson? Nawr te Hannah, mae eisiau gwybod y gwahaniaeth rhwng talwrn a gymryson, a mae eisiau dysgu gair mawr, sef gair y meiryn. Nawr te. Dechreuwn ni gyda'r meiryn. Y meiryn ydy'r person sydd yn penderfynu pwy sy'n ennill. Mae'r meiryn yn gwrando ar y beirdd, poets, yn dod at ei gilydd, a mae'r bardd yma yn dweud llinell, a mae'r bardd yma yn dweud llinell, a mae'r meiryn Nigel Owens, y babell len ydy'r meiryn, y ref, y meiryn sydd yn penderfynu ai'r llinell hon, neu'r llinell hon sydd yn heiddi'r marc. Nawr, pam meiryn? Wel, oherwydd, roedd y person, na falle fynd un gam yn ôl. Yng Nghymru, mae gan y bardd i enw ei hunan, a hefyd enw barddol. Ellis Humphrey Evans, dyna'r enw. Yr enw barddol, Hedd Gwyn. Iawn. Felly, roedd a ddyn i gael yr enw John Robert Rowlands, a'i enw barddol oedd Meiryn. A fe oedd yr un cyntaf i fynd ati i wneud y busnes yma o benderfynu pa dîm oedd yn mynd i ennill ar y radio flynyddoedd maith yn ôl. Ac am hynny, mae pob un sydd wedi dod ar ôl hynny yn cael ei enwi yn y meiryn. Ac felly mae meiryn yn air nawr yn y geiriadur, a mae berf i gael meiryna. Felly mae'r holl beth wedi tyfu. Reit, felly mae'r meiryn gyda ni yn y canol, a wedyn mae gyda ni ymryson. Nawr, pe byddech chi yn edrych yn y geiriadur ymryson, fyddech chi'n gweld debate neu conflict hyd yn oed. Wel, mae'r ymryson yw pan mae dau dîm o feirdd yn dod at ei gilydd i fight it out, i benderfynu pwy yw'r tîm gorau. Mae gwahaniaeth rhwng ymryson y beirdd a talwrn y beirdd. Talwrn y beirdd yw beth sy'n digwydd ar y radio yn ystod y flwyddyn. Ceri Wyn Jones yw'r meiryn. A eto, mae'r gair talwrn, wel, mae'n golygu dau beth. Talwrn, mae'n gallu golygu open field. Ond mae hefyd yn gallu golygu cockpit for the cockfight. Dim cockpit o wyren, mae hwn yn serious. Mae hwn yn dreisgar, yn violent. Felly mae'r talwrn y beirdd ar y radio. A'r gwahaniaeth mawr rhwng talwrn a ymryson yw bod ymryson on the spot. Yn y fan a'r lle. Gyda talwrn, i chi'n cael wythnos, neu falle bythefnos i ysgrifennu eich tasgau. Yn yr ymryson, bang! Mae rai chi'n neud mae gyda chi tua beth? 20 munud, falle hanner awr, a mae tensiwn yn enfawr. A mae'r meiryn hefyd yn edrych ar y tasgau yn y fan a'r lle ac yn gorfod penderfynu. Felly, dyna ni, mae'n dipyn o her. Ond wyddwch chi beth, mae yna ddysgwyr gwych iawn yn rhan o'r talwrn a'r ymryson. Felly, dewch a mynd amdani nawr. Bawb sydd ar y sgrin yma heddi, yn un bryn iawn yn ymwedig o ferched. Felly, rhyw un fan hyn sydd â hanner diddordeb yn y mater yma, mynd amdani, os gwelwch yn dda. Gwych. Diolch am yr anogaeth. A gai hefyd eich annog chi, os ydych chi eisiau meddwl am gwestiwn i osod hynny yn y chat i ni gael cadw llygad ar ba fath o bethau ydych chi eisiau ei holi. Felly, dwi wedi dod i di mam heddiw. Mae mam yn Aberystwyth, yn y coleg Llŷ, fel nes i sôn ar y dechrau. O fyna mae hi'n siarad gyda ni heddi, gath i ffenodi i'w swydd newydd fyna.
yn lle ddiweddar, os blwyddyn wedi bod? Na, y mis Ia. Ionawr. A tra bod ti fyna yn oedi hana, dwi'n mynd i fanteisio ar y cyfle i roi hysbys. Os oes unrhyw un sy'n gwrando a diddordeb mewn dod ata ni i Aberystwyth i ymroi i ddysgu mwy am y Gymraeg ac am yr ieithoedd Celtaidd, dewch da chi. Mae gyda ni gwrs gradd arbennig i bobl sydd yn dechrau dysgu Cymraeg. A mae llond y lle o groeso a lot o wylanod sigl. Dwi ddim yn gwybod os ych chi'n ei clywed nhw. Dwi wedi cael ffenest, ond maen nhw'n eisiau dysgu Cymraeg. Maen nhw'n eisiau ligo yn y baned yma heddi. Hyfryd. Wel, o'n i'n mynd i ddangos, gan bod fi wedi dod lan er mwyn cael llonydd, tawelwch, chydig bach o heddwch, achos bod y bechgyn yn rhedeg o gwmpas yn fy nhi i, dwi wedi dod i dŷ mam, a felly gallai ddangos y gadair i chi. Dyna hi fyna. Mae hi'n hardd iawn, iawn. A mae gen i a fy mrawd a fy chwaer dipyn o atgofion o'r diwrnod hynny, falle gewn ni gyfle i rannu rai ohonyn nhw. Achos dwi'n cofio, y peth cyntaf dwi'n cofio, o'n i'n gwybod Dyfoti wedi bod yn mynd i wersi cynganeddi, ond dwi'n ni ddim cweit yn deall beth yn union falle oedd e, ond o'n i'n gwybod bod e rhywbeth i wneud a bod modd ennill cadair yn yr Eisteddfod. A fi'n cofio o ti wedi mynd lan i'r Eisteddfod yn Nimbych rhai diwrnodau cyn bo fi a Miriam a Llew a dad yn dod lan. A fi'n cofio am ryw reswm, o'n i wedi cael yn fy mhen, o'n i wedi dechrau meddwl, pam mae dad yn dod i'r Eisteddfod? Dyw dad ddim yn dod i'r Eisteddfod fel arfer, ond i bai bod ni'n perfformio neu yn gwneud rhywbeth. Felly, yn y car, dyma fi a Miriam yn dechrau siarad ac yn dweud, falle bod mam wedi ennill y gadair. A wedyn dyma ni'n dechrau poeni yn gilydd ac yn gofyn i dad, ydy mam wedi ennill y gadair? Ydy mam wedi ennill y gadair? A dad yn amyneddgar, patient, yn dweud, na, dyw mam ddim wedi ennill y gadair, ni'n mynd i'r Eisteddfod i gael hwyl, a ni gyd yn mynd i fwynhau a cario ymlaen, gyrru trwy Abereiron, lan i lle mae Myrlyn, cofio Drewerin. A bob tro ni'n pasio hwnna, byddwn ni'n canu'r corn fel traddodiad bach teuluol. Ond wedyn, wrth bod ni'n dod at hwnna, a o'n i wedi bod yn poeni fe'r holl ffordd yn mynd, mae mam wedi ennill y gadair, naddo fe. Dyma dad yn troi mewn i'r leibai ac yn just troi rownd ac yn gweithio ni, dyw mam ddim wedi ennill y gadair a dwi ddim eisiau i chi ofyn i fi eto. Achos wrth gwrs, mae'n gyfrinach enfawr os oes rhywun wedi ennill y gadair neu peidio. Felly, roeddwn ni'n meddwl, mae rhywbeth yn digwydd fan hyn, ond dyna ni, gofynnon ni ddim eto. Y stori dwi'n cofio am dad ar gadair yw, o'n i yn y pafiliwn mawr a Llywelyn yn 5 mlwydd oed fel o'n i'n sôn, ac oedd wedi bod yn fachgen da, wedi gweld i fam yn mynd gyda dynion mewn ffrogiau gwyn a cael ei chludo'r holl ffordd i'r llwyfan pell. Ac o'n i fyna'n eistedd ar orsedd y tu ôl i mi, a dyma Rei Grafel. Fe oedd yn cario'r cleddyf, Ceidwad y Cledd. A dyma fe'n codi'r cleddyf uwch fy mhenni, ac Meirion Evans, yr archdderwydd, yn galw allan. A Llywelyn, mae'n debyg, yn sibrwd wrth Martin, fy ngŵr, beth mae'r boen yn wneud gyda cleddyf uwch ben mami? A mae Martin, mae'n debyg, yn ateb nôl a dweud, os na fyddi di'n gweiddi heddwch, maen nhw'n mynd i dorri ffen hi bant. O, dde'n ofnadw. Gallai Llywelyn fod yn traumatised. Na, oedd e'n ofnadw. Oedd e'n gweiddi heddwch mor uchel. O'n i'n gweld y gwythiennau, y veins yn ei wddwg bach e. O'n i'n teimlo gymaint drosto fe. Sa'n credu bod neb wedi bod yn fwy balch. Ffiw bod y gleddyf na wedi dod lawr. Ond dyna ni. Am ddiwrnod bendigedig a diwrnod nath newid, falle, ein perthynas ni gyda'r Eisteddfod, achos fe ddath hwnna wedyn wrth gwrs yn dipyn fwy o beth fel petai yn ein
yn ein bywydau ni. Nawr te, meddyliwch am eich cwestiynau bobl, achos ni'n mynd i droi ein sylw nawr at ieithoedd. Achos, wel, wyt ti, mam, wedi bod yn dysgu ieithoedd drwy gydol dy fywyd, wedi ymddiddori wrth gwrs mewn ieithoedd, a mae'r criw fan hyn wedi mynd ati i ddysgu Cymraeg. Felly, na i adael i ti feddwl am eiliad am ambell gyngor, advice falle i bobl sydd eisiau, neu sydd yn mynd ar ei taith iaith. Os oes cwestiwn gyda rhywun, falle bod chi ddim eisiau roi yn y chat, ond falle bod chi eisiau holi, a falle allan ni weld llaw, a na i ofyn i chi, na i gadw llygad fan hyn ar y sgrin. A fel bydde mam ar fe gweithio ni, mae yna wobr i'r person cyntaf. Felly, gewn ni weld os oes yna rhywun eisiau i holi rhywbeth i myrerid. Wyt ti mond yn gallu dweud hynny os oes na wobr? Wel oes, y clod, y mawr, y parch a'r bri yw'r wobr, wrth gwrs. Oes na rhywun sydd eisiau holi rhywbeth? Gadewch i ni weld. Tra bod bobl yn meddwl hynna, wyt ti'n codi pwynt pwysig fyna ynglyn â dysgu ieithoedd, oherwydd dwi'n hoffi meddwl, gan fy mod i wedi ceisio dysgu ieithoedd yn oedolyn, mod i'n gallu cydymdeimlo gyda chi, y dysgwyr, fel oedolion. Mae'n brofiad gwahanol iawn i ddysgu fel plant, oherwydd mae yna heriau, sialensau gwahanol gyda ni fel oedolion. Yn enwedig mewn cyd-destun fel y Gymraeg yng Nghymru, lle ar y cyfan, i ni'n gwybod bod y sawl i ni'n siarad ag neu hi yn medru siarad Saesneg hefyd. Felly mae angen dewrder rhyfeddol pan i chi'n mynd ati ddysgu Cymraeg. A mae angen bod yn benderfynol. Felly mae cwpl o dipiau. Tips, y prif dip ydy mwynhewch eich camgymeriadau. Oherwydd mae hi'n amhosibl siarad iaith heb wneud camgymeriad. A drwy'r camgymeriadau i chi'n dysgu. A mae'r bobl hynny sydd yn rhy ofnus i wneud camgymeriad yn cymryd yn llawer hirach i ddod yn siaradwyr na'r bobl sy'n dweud, pwff, dwi'n mynd i wneud camgymeriadau a chwerthin, a dwi wedi wneud camgymeriadau syfrdanol wrth ddysgu iaith. Dwi'n cofio rhyw broffesor pwysig iawn yn dod i gunod i Sul ato ni o'r Almaen, Germany, achos roedden ni yn dysgu yn y brifysgol yn Abertawe ac yn gofalu am ymwelwyr o'r Almaen. Ac oedden ni wedi paratoi cynod i Sul gyda cigoen Cymraeg a tarten fwyar a phopeth, ac yn edrych ymlaen at gael ei gwmni fe. A'r peth cyntaf wedes i wrtho fe, yn lle helpwch eich hunan, wedes i bihafiwch eich hunan. Wel, ond yn llawer gwaith na hynny, oedd y tro es i Sbaen i ddysgu Saesneg i blant bach Sbaen. Ac oedd gen i ddwy broblem. Y broblem gyntaf oedd, doedd yn Saesneg i ddim yn rhywbeth rhy special, achos roeddwn i'n 18 mlwydd oed, ac wedi byw fy mywyd drwy'r Gymraeg. Roeddwn i'n gallu darllen a sgrifennu Saesneg, ond doeddwn i ddim yn siarad Saesneg yn hyderus iawn. Yr ail broblem oedd gen i, oedd mai dim ond un frawddeg Sbaeneg yr oeddwn i'n medru, sef a ver si adivinas cuántos años tiene tu padre. Sef, gadewch i ni geso, os wyt ti'n gallu, gadewch i ni weld allu di geso faint o oedran fy nhad. Dyna frawddeg hollol ddiwerth, ond am ryw reswm, o'n i'n ei gwybod i. Wel, dyma gyrraedd yr ysgol yn Malaga, yn Andalusia, ac oedd 40 o blant ym mhob dosbarth yn eistedd ar benches. Ac oedd y system gyda nhw, os o'ch chi'n methu ffeil y flwyddyn, o'ch chi'n aros yn ôl. Felly oedd rhai plant mawr, 16 oed, mewn gyda plant bach, 11 oed. Ac os oedd y bachgen drwg 16 oed eisiau,
oedd e'n gallu tipo i goesau ac oedd y banc yn cwmpo ac oedd 10 plant yn mynd ar ei cefn. Oedd e'n ofnadw. Ac oedd cadw trefn yn her. A'r dyn oedd yn gyfrifol am drefn, oedd y dirprwy brif athro, deputy headmaster, ac oedd e'n un cas iawn, fel mae lot o dirprwy brif athrawon. Ac o'n i wedi clywed bod e'n gallu agor y drws a dod i mewn i'r dosbarth, heb rybydd. Ac o'n i'n barod amdano. Ac yn wir ar ôl 2 wythnos, i fewn a fe i'r dosbarth, a calon yn dechrau curo. A dyma aros yn cŵl, ac yn edrych arno fe, a gwenu a dweud, Buenos días, Don Bombilla. Ath y dosbarth. Awel. Neb yn dweud gair. Dim siw na mew. Tawelwch llethol. A gerddodd y dyn allan. Yn biws, yn grac, a'i ben yn goch ac yn ddi. Wel, o'n i'n gwybod mae rhywbeth mawr wedi digwydd. A dyma droi at y plant a gweud, what have I done? Ac oedd yr plant i gyd yn edrych, we can't believe it. Ac ar ôl hir a hwyr nes i ddeall, nid enw iawn y dyn oedd Don Bombilla. Dyna beth oedd pawb yn ei alw fe. I nickname oedd Don Bombilla. Doeddwn i ddim yn gwybod. Ac ystyr Bombilla ydy light bulb. Ac oedd Don Bombilla yn foel, completely bald. Felly, o'n i newydd dweud, hello Baldy, how's it going? Oh my God! Wel, y newyddion da hynna oedd bod pawb wedi bihafio yn fy nosbarth ar ôl hynny. Oedd y tipyn bach o legend. Dyma'r ferch sy'n newydd alw, sa'n cofio beth ydi enw fe, yn Baldy, yn ei wyneb e. Boes bach. Mae yna gwestiynau wedi dod. Claudia, ti eisiau gofyn dy gwestiwn? Ti eisiau cyfle i ofyn? Ie? Bore da. Dwi eisiau gofyn, be oedd dy hoff pwnc pan oeddech chi'n blentyn? Diolch, Claudia. Dyna gwestiwn da. Roeddwn i'n hoffi popeth heblaw am ddaearyddiaeth. Roeddwn i'n anobeithiol mewn ddaearyddiaeth, a hyd heddiw dydw i ddim yn gwybod y gwahaniaeth rhwng de a chwith. Mae yna rhywbeth o'i le yn y wires. Ond roeddwn i yn hoffi ieithoedd. A hefyd ffiseg. Am yr rheswm bod ni wedi cael y wers ryfeddol honna, lle mae'r golau yn mynd trwy'r prism ac yn dod allan fel enfys. Waw! O'n i eisiau gwneud ffiseg oherwydd hynny. Waw! Daearyddiaeth, geography, rhaid gofyn bod neb wedi gwneud y cysylltiad hynna. Mae yna un gwestiwn arall hefyd, Eirian. Mi ydych chi wedi gofyn cwestiwn. Er mwyn clywed llais gwahanol, neu adael i chi ofyn eich cwestiwn chi hefyd. Bore da, Mererid. Helo, Eirian, sydd wyt ti? Ti'n iawn. Just cwestiwn, o ran pan wyt ti'n dysgu iaith, pa un sydd wedi bod yn anodd i gofio'r geiriau? Mae hwnna'n gwestiwn da. Ffrangeg o bosib, achos honna oedd y gyntaf i rywun geisio ei dysgu fel oedolyn. A wedyn, wrth gwrs, i chi'n meithrin triciau. Chi'n gweld, i ni'n sôn yn aml am y fantes ddwyieithog sydd gyda ni, ond o'n i ddim i ba raddau i ni'n ddigon ciwt yn defnyddio'r fantes honna, oherwydd dwi'n argyhoeddedig, convinced, y dylen ni fel addysgwyr iaith, adnabod yn
disgyblion ni fel bobl sydd â mwy nag un iaith yn barod, ac wedyn ni'n gallu dweud, wel, fan hyn, ystyriwch y Saesneg, neu fan hyn, ystyriwch y Gymraeg. Wrth ddysgu Almaeneg, enghraifft, mae'r geiriau brwder, brother, fata, father, maen nhw'n debyg iawn, yn dydyn nhw. Ac felly mae rhaid i ni fod yn giwt, yn tynnu ar y ddwy iaith sydd yn penni mwyn gallu cael atariaethoedd newydd ma'n haws. A dwi yn gobeithio gyda'r cwricwlwm newydd, byddwn ni yn gallu adnabod pawb fel pe bydden nhw ar y bilingual bus, ynddo fe, ar y daith dwyieithog. A bod ni hyd yn oed yn dweud, dwi ar 0. Dwi ar y bus stop rhif. Dwi ddim hyd yn oed wedi camu'n iawn. Dwi ddim hyd yn oed wedi rhoi'r gwregus diogelwch amdana, y seatbelt. Ond dwi ar y bus, a wedyn wrth gwrs mae yna bobl sy'n pegon arall yn gyrru'r bus. Ond nad fydd na neb yng Nghymru sydd ddim rhywsyd neu gilydd yn ymwneud â'r ddwy iaith hwnna. A thair a phedair, pam lai. Pam lai, pam lai. O, mae'r amser wedi hedfan. Dwi'n ceisio cadw llygaid ar y cloc. O'n i ddim eisiau'r cloc ein meiddi ni, ein trechu ni, cael y gorau ohono ni. I didn't want the clock to beat us. Felly mae yna funud ar ôl. A dwi wir yn gobeithio eich bod chi gyd wedi mwynhau y sgwrs y bore yma. Diolch, dwi'n gweld cwpl o bobl yn nodio'u pen, felly mae hynny'n beth braf. Gai ddweud cyn colli'r funud, y peth ydw i bob tro yn ceisio cofio dweud wrth dysgwyr, a rhywbeth sy'n dod o waelod fy nghalon, sef diolch. A mae rhywun yn mynd yn reit emosiynol, oherwydd hebo chi, fydde ddim gobeith gyda ni i sicrhau bod y peth gwerthfawr yma, yr iaith hon sydd wedi dod i ni ers canrifoedd lawer ac sydd yn wneud hi'n bosib i ni weld y byd mewn ffordd arbennig iawn, hebo chi fydden ni mewn perygl gwirioneddol o golli hwnna. A dim peth hawdd yw beth i chi wneud, ond diolch i chi am wneud e. A mae hwnna'n o waelod calon. Ti wedi dwyn fy closing speech i fel petai. Ond dwi'n ffodus gai gyfle i ddiolch eto yn ystod yr wythnos, achos meddai yma bob bore, naill ai fan hyn, neu yn fy nhŷ i, am hanner awr wedi 10 i liwio y sgwrs dros baned, a'r baned yma'n dweud rho gynnig arni, give it a go, ac mi ydych chi yn sicr wedi gwneud hynny. Gobeithio y byddwch chi'n ymuno gyda fi bore fory pan fyddai'n sgwrsio gyda yr athro Professor Laura McAllister, wedi bod yn chwarae pêl-droed wrth gwrs i Gymru yn ryngwladol yn gwneud i marc yn arbennig yn y byd academaidd ac yn cynrychioli Cymru ar sawl lefel ryngwladol ac wedi, neu ar o hyd ei thaith dysgu iaith wrth gwrs. Felly dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at hynny. Gai ddiolch yn fawr iawn, Mererid, mam yn Aberystwyth. Diolch yn fawr am y sgwrs. Ac wrth gwrs, diolch yn fawr iawn i chi gyd hefyd. Gobeithio, welai chi fori, croeso i fysedd, y dewch chi nôl ato ni. Hwyl bawb, mwynhewch eich diwrnod. Diolch. Tara!